Uyalwazi uthando olunjani isithando? Lusinikeza izihlalo ukuthi sihlale kuzona lube lazi kahle ukuthi alizinzile lapho esikhona inhliziyo ifunela okwayo. Ngizokubekela isibonelo. Sisemathandweni yizeka inhliziyo yami isezinhlelweni zokuthatha izikhwama igoduke. Akungcono ngivele ngiduke. Okohlanya nje ngilahleke ngifune. Ngathola ngithole sengifunyanisa uthando leqiniso kodwa-ke ngibe nginey'nhlelo thizeni engqondweni yami angivele ngibonge idlozi uNkulunkulu sithando usekhona eduze kwami. Uma ngivuka ekuseni abanye bathi angikuyeki ngani abangani bekuhlohla bethi lahla lo mfana akanamali. Usuku le-Valentine's Days ekuseni ngivula amehlo nje sekuvule namawindi ushaya kamnandi umoya kwi-flat 202 Durban South ngasolwandle. Lapho ungishaya nge-breakfast in bed alisoze laphunyuka uthando lwakhe ezandleni zenhliziyo yami noma landle. Juba lami lasolwandle. Langa lami lasebusuku ushisa ukudlula ibhodo eziko ngicabanga umshado wesintu ngicabanga mina nawe sikwi-honeymoon eDubai olwandle sibuka imikhumbi iphuma siqabulane sibukane emehlweni ngikupansi izinqa melusi wenhliziyo yami uyelusa ngothando kuphela inhliziyo yami. Kodwa nawe uyalazi uthando lunjani sithando. Ngakho angifuni ukukuthembisa ukuthi mina nawe sohlukaniswa ukufa. Ngoba impela nakho ukufa kusengafa mina ngisakuthanda. Angiziboni ke ngiyeke ukukuthanda nangale kwethuna ngoba wena uthandwa nangumphefumulo wami buka. Kuze kuphefumuleka kangcono uma ngiseduze kwakho kodwa akangikho lapha. Bizana umama. We mama. Waze uzombona nangu phela lo wakwakho umalukazana. Ngisho lo wesimame engangimkhalela mhla ungizala. Lo owathi uma ungifundisa wangifundisela yena ubudoda. Yazi uyangisanganisa. Usevele waphenduka uNkulunkulu wami lo Thekeni uma nginaye ngizizwa ngiphila. Ngoba impela kuphefumuleka kangcono uma nginaye bheka. Izigi zenhliziyo sifakazela ukuthi ngithole uyena yena phela. Lana bengifisa ukuthi kufike lolu suku lanamhlanje sekade sabopha ifindo. Ngiyazi ngizothi nginehaba shh ngisakhuluma uphela umsindo. Uyamuzwa usethini lona? Ngisho laba phela bathi akukho mnandi kulo mthunzi wesihlahla esikhetha ukuhlala ngaphasi kwaso. Kodwa ungabe usabanaka ukuthi nje badliwa umona kuyo yonke into enhle ebonwa ngelabizo. Uyakhumbula sisakhula ngaleza ikhathi zaboma 2K so. Bekunokuthi uma kudlula ibhanoyi emafini ngicela ukuphathelwa amadononi mina-ke la efini. Nganginokusicelela injabulo kuphela bheka namhlanje ngeneme ngawe iphupho lafezeka. Kodwa ke nawe uyalazi uthando lunjani sithando.